Halo, selamat pagi sahabat anak petani channel dimana saja berada. Oke teman-teman, jadi pagi ini kita bertemu kembali. Dan pagi ini video kita kali ini adalah kita melihat cara proses pemotongan padi, atau kebanyakan orang di sini bilang doser padi teman-teman. Jadi bagaimana caranya orang di sini potong padi? Kita akan menyaksikan bersama-sama di video kita kali ini. Jadi saya berharap kepada teman-teman semua, jangan lupa like dan subscribe video saya. Dan yang terutama yang sudah subscribe video saya mengucapkan banyak terima kasih. Oke, kita menyaksikan videonya. Ya, itu dia teman-teman alatnya, alat pemotongan padi. Mantap guys. Oke, jadi buat teman-teman yang belum subscribe video saya, jangan lupa subscribe teman-teman. Oke, selanjutnya kita lihat proses pengisian.